bathi pipen orjik Wothat langso hitia jo sanitizer alang ke apen coronavirus aphan kiplung. Good happy terang rong arat kecuti ki robor inkoi hektor mechodet. Siam tuliram rong hang aphan akerap kecohang. Krilo arong along goreng ke klem atom kiduk atom aphan ake joy pen sanghan ke pajir. Jangni Mary acek lokar bijutang sokhan kitiki sigda. Baithalangso Municipal Board abitung atumpen COVID-19 akiso pen gaching raipon jiaphan pura pini sanitizer alang wothatlangso hithi alom ki apon COVID-19 akiso kaphiri mimi pen gaching raipon jiaphan baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang pen Japon si baithalangso Municipal Board abitung atumpen wothatlangso ahithi angkang along sanitizer adwaya lang ki apon lason si along kapre adim pusitame lapuson asai kideng pon pen bangso kaphiri mimi akeso pen kachi pajok ponji aphan siding pon bomlo lapenan parta wrong group atok anu kidoan arat aphanta lockdown isek kido kithak kachi pangthir pen an parta mithang ahem ari dalong kachi do clip pen lapen kachi do edji aphan Baithalangso Municipal Board abitung atum pen tuning report wothatlangso pen Rajan Ronghak News Fast Karbianglong Atumi langpher along Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kapinkhat pon ateng si langpher along pregjam adim along chokomar atum ke boydet arat atum aphan sanghan sabon jang thu kerap ke pajir pon lason si pini lethota langpher mate bokolia along lothan bang khem chetri mongol singh teron lapen irrigation mechanical along chokomar atum songja timung atum setame ke boydet arat atum aphan sanghan sabon jang thu kerap ke pajir pon chokomar atum lapuson asai ke deng pon ajok towar ke dam anut kachuro pon atum ta do pusi pherang ke pen birtanang pali Non malom longri ar lokang hap et ajok kiduk kelak arat atum kecho moabe ason kisung theklong se ahawartin alongta kecho ason sorkar mate jongjung atum keron ke padopon bom ason si atumi matipung dewan bosti along karlitang mohebur rehman hajorika lapen ahemasor sidhika begum hajorika atum amen pen trokep kiduk det atum aphan sang dali sini jangthu ingti puroyathe harsun lapen sabon hai hui ron pon jetor hoi bale mane disu aru dukhe raja mane হয় আপোনাৰ মা দেউতাৰ নামটো কৈ দিয়ক এমাৰ কেইটা হয় আজি মাৰ ঢুকুৱা দিন হয় ক্লাছ 7 পৰা এই দুখীয়া ৰাইজৰ কাৰণে দিছে হয় আপোনালোকে কিমান মানে ঘৰৰ পৰিয়ালৰ আমি 60 জন পৰিয়ালৰ ৰাইজৰ কাৰণে দিছে 60 জন ৰাইজৰ কোন অঞ্চলৰ ৰাইজক দিয়া হৈছে দেৱান বস্তি হয় তাৰপিছত হৰিলাল বস্তি আৰু আমাৰ ওচৰৰ পাজৰে যিবিলাক দুখীয়া মানুহ আছে কিমান মান হ'ব মানুহ হয় কিমান মানুহৰ ঘৰৰ কাৰণে হয় 60 কি দিয়া হৈছে চাউল দালি তেল sabun nimok alu pias seni Nilip constituency angkang malom hako pipu pen kebang bom matutang ason inglong arit sai katiki non puanta do bomla inglong hawara long tin mi kaya tema hidi kabiara ratunke inglong arit pensi cipare gilo inglong arit along kilong ason tupi sok tingki bonghom hanso hen pirui piri jangmilen ruidok lapen ason kejo hormu pen aningkan arjon jepareng ilong lake hako pen jutangro koila mati pen serli jangin di Qatar News Fast Karbianglong COVID-19 akiso awor ajok lockdown ke dokok pen chokomar kachoklem atu methang bainong pen inut along don pho aphan akira pajir ponangji bangso alam toya teng pen Waisong High School pen Bhagawan Sorma lapen 4th grade kachoklem bangpu Biren Teron lapen Khironi Cotton Farm along Boreng Choklem atum Kambura Teron Inspector Cotton Farm Kat Teron Mensing Bay Chandra Singh Tiso lapen Long Timung alang litum kadok ave don flikap lockdown ahot kachong dat athai ave lapen hong pen barlong le ajoine si kichulong le kijunlong le theklong si alang litum aphan sanglin pho phuruyathe ilin dali poahini kecho ajangthu bokbok sabon isi pajirpon laso along social distance arona teng pensi parjapon pen pajirpon khironi pen ransing teron news fast karbianglong
Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapinkhat ateng pini dhon sing terang munti sopi jangmi timung pi gojen timung borsing pro chokomar atum chelang si pini matipung forest gate rongphat arong along don thong kebra ke thom atum aphan sang dali jangthu sabon inti hai hui kerona sai padopon lo pinpur pon me non malom ahawartin along setame bangso asai chokomar atum chelang si arong tin non malom rong malom dukdet atum aphan kiron mate kirap ke pajir pon bomlo matipung gate rong pha rong along lang so program kapaduke lahelo lasi hala kona pen jonglong abur ke do joine se litu karbi arat untuk sekali indiang kang pistame akisung dupik lo kang kirari dingong rar tumu kisung nang batong lo elasi jo non alang atum sakuri kedo ahin pen sakuri kacong dat ahin pen yang ni timung pi to nang borsing kro dhana sorong pi gojen timung mon tisopi dhon sing terang alang litum la matipung kang arong arlu si alang tum dalom si dolo la si alang tum ahin pen methang chokomar ahin pen si alang tum jo non la arat la arat do alang tum aphan non itu government la rona teng pen India sarkar rona teng pen si alang tum phan chokomar ahin manela reson langsung alang tum pajir ji puse alang tum Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen CM tuliram ronghang atum kapinkhat ateng chokomar atum inut pendon phoki dukdet arat aphan kirap kipinang ji pukachoneng riateng dokmoka along Dr. Thong teron lapen burasing teron atum pen patir pisi alang litumalong pangrumpet pen bangkroikithom chokomar atum chelangsi methang bainong atangka pen atumi ampukuri along kiduk nai atum aphan sang pen chenglok ason kicho hormu kirap kepajir dam dokmuka pen long kiram tiron news fast karbiang long litum chokomar bang cricket thom do bang cricket thom bang ching ki chewa ching thai pen si nilitum isi chepara iglo je sarkar kapinkhat ateng pen inudalong don pho atum phan keron pajir dam ignangi tu la sarkar na kapinkhat ateng pen nilitum ta chingki chethan pen pini nilitum ampukhuri LP School PS ang kangarlu Muhammadiyah Constituency ang kangarlu ampukhuri LP School PS ang kangarlu rong proxy atum phan nilitum pini don sarikuri atum phan pini kicho kijun sang dali puru athi lahai kenang sot hormu nilitum ron pajir damik lo boitha langso police station kaparlo ku thepi terang arong arat atum rong isi chingrum si phare inglong along rubber chotu kilo pini rubber sitami kisorpo bonta kopai kelang no joini non inglong mike kaya porhut kedam tang ni pioneer cap arni konat ni pen merok wangsi menang chobomlo lapu terang arong arat sitami read along rubber kechelang damahut mike cho thekdon long si make pamet dunji aphan kabor ilo bonta non barlanang kele tomon arni ke khor apor amatsi meabang pamet dun un edetlo kadokawe 20 hectare rubber mechodetlo laso joini terang arong arat mekri meklang pensi ningduklo labangso rubber non ke thenga ke joisi mananglo laso jok karbianglong autonomous council CM tuliram rong hangaphan kerap kechohang dongka mukampen komol kathar news fast karbianglong Pinya beta la ansi patlo do methang me kardong